Ju ju bekkunore Borgang Times toppettun. Mui loge agong K August Chakma. Te ecche ekko video-r maddhome toma sidu hoyekkani hoda tuli duribatte mui ejal di elung. Aja gorong ibet jidukko viewers agon, te mor hodagan no hobar agedi mui toma sidu ekkan hojoli gorong. Te hodagani judi tumi nije tolbij gurinei judi gom lagede oi video bo ekkana share guribatte, hodar maddhome agai gorai judi hissu ekkan bej kom oi theleyo tumi niggune songsodon guriba bilinei mui ei ajagan ragong. Te salen mui bej hoda no honei, mui mor hodagani, mul hodagani mui toma sidu ekkunu mili dongor. Salen ajol mul hodat ejongor. Engile ami nanan social media-t delong ebong nanan group-e group-e delong. Dejchulor Hagrasuri ar Rangamatti ei dibe district-or moddhe biret ekkan gondogolot, jenore settler Bangal ar army-e milinei onney ottachar gocchon ikko minority jat, jibe amar Changma jat. Ei Changma jatto gai sudu Changma jat noi, jidukko indigenous people agon, ei indigenous people-unor ugure, ortat ei indigenous minority jatto ugure tara onnai ottachar gocchon. Dekke ami ghor puri pele dede, dekke ami nijere duri duri matte, aro delok dhormor ugure Buddho murti puri pele dede, aro bangsur guri dede. Te ei dukkani denedi goda pittimi bugot Changma jat ijebe, nijor jat, nijor rokto ijebe goda pittimi Changmagun soje utton. Delong Bharodo bugottun Tripura, Arunachal, Mizoram ar Delhi sidu hina tarar uddecche, ei jattor uddecche, ja hok, je jidu tedong sak. Ami Changma, Changma. Dejchulor dibe lugiye dolor uddecche mui ekkan message guribar sangor. Bap lok, bei lok, tumi je jidu theda sat, mor ei video bo judi tumi sei thagode oi, mor hodani tumi murot purinei, gobin gurinei tolbij guriba bilinei mui iben aja gorong. Ei di dolor bag onar otto hi? Tomar main vision hi? Ibe dolor moddhe tumi je ta huccho dele te habe, ta huccho dele te habe. Ei pantuj, ei gontuj, ei dolun huttun ecchon? Salen babi so bap bei ma bon lok. Nijor beibo, nijor bonno, nijor bappo ar nijor mabo gottonat habi jade, ghor jale dede, guli matte, tomar ei oto hatiyar hudu luge toyo tumi? Nonye silot dariye sojpodor pijedi luge toyo. Hi sin hi bana jador bugot jadore maribatte toyo? Nahi ei rono holat ene ei juddo guribatte toyo? Ei lugiye dol bag onar otto hi? Bana manuttun hinang hoide pere hade. Theyeboyo di par, no theyeboyo di par. Salen, ei hamani goranar main uddeccho hi? Mor iyanor uddecche mor hono video bananar mor prostut noi. Haje, jat ijebe, Changma ijebe, bekkunor rokto age. Nijor jat, nijor jat duri duri mari jade somoi amonoro ron hane. Senotte sei dar sojpodor pijedi luge no thonei, mujungedi ani nijore nije beye beye hoj pabi oi, dole dole bag no onei, dibe dole ek dol onei oi. Ei rono holat, ei ronor holar gongani somoyot sei oto hatiyar bebohar goro. Tumi je dole dole maramari goror, honna motton? Jo nijo jat bei, nijo Changmai motton de. Jigun amar nijor Changma jadot upojukto gom talent talent manuj agon, sei talent manuchun, sei geni manuchun tumi gontujot jadon, sontujot jadon. Salen, ei geni manuchunor target gurinei je jidu tedong sat, bekkune hobor pede hi, jemen borderot judi juddo gurile begottun akol jibe bej hinang hoide geni, jibe captain, jibe commander, sibere akol san. Sibere mare balle te aro harore gyan di no paribo, sen babinei sibere target lonei guri than. Thik todrup ei gontuj pantujot gecche gecche Changma jadotte ham guribar moto gom gom manuj agon. Sei manuchunore target gurinei sontucche pele maribo gonduccere, gonducche pele maribo sontuccere. Honna morer? Nijor jat beiyottun morer. Hattun hoti or? Nijor jat beiyottun hoti or. Te sei dole dole bag guri no thonei senotte bap bei ma bon lok. Sei di dole bag no thonei ek dolot enei nijor sei talent-ani ade at duri milinei nijere nije hoj pabi gurinei nijere nije siddhanto ninei ninei ek podot ek mudot adinei adi. Salen ek somoy na ek somoy amare no doriye honna thebo bap bei ma bon lok hoiso. Tumi hobor po, age pije amar gur andar oi gurinei hottoman ekkan amar jadot bobissot generation-ot puri ebo bili mone goro. Thik senottei bap bhei lok, amare ami, tumi dego, amar Mizoramo Chakmagun amiyo hono suk santi nei. Na Arunachalo Chakmagun ami ole suk santi agi. Je jidu thedong sat, nitto daba hang hang, jang jang, thang thang. Ei endekke obosta guri agi. Senotte bap bhei lok, tumi je jidu ago, soman bhabe, soman odhikar bekkunor. Ei mul samajotte, mul jadotte ham guri ene adi aduri ek podot lami ei bap bhei ma bon lok. Iben amar Borgang Times toppettun toma sidu ei message-an ragei di tongor. Aja gorong mor hodani judi gom lagede oi, ei ibet je jidukko viewers ago, edokkon song je mui toma sidu je video bo loi elung, ei video bo judi tomar gom lagede oi, tumi video bo share guri diba. Judi hodar maddhome judi bej gom oi tale mui tomattun nij gune songsodon guriba bilinei ei ajagan ragang. Te ittu hone mor hakkonye ei video bor maddhome tuli docche hodagani iyot oi dujei di tulung. Patturu turu bekkunore.